All right, welcome back. Na still the Good Morning Naija show. And yes, if you just join us, well, you don miss our top story segment and our newspaper headline review. But we still get a lot in store for una this morning. And this conversation na very important one because e concern you and I at every level. We dey discuss politics of the grassroots. The lower, lower level of politics, the bottom part wey people dey touch, wey people dey feel, dey see, and how we suppose get involved in am. Because some people dey talk say, "Politics is a dirty game. I don't want to be involved. It's not my business. Abeg, make I just dey do my own small, small market dey go." But last, last, this politics wey you dey run from, e dey always dey affect everybody. As long as say you dey stay this country, you be citizen of this country, e go affect you. So that's why I wan discuss this one today. And our guest wey go join us talk this one, im na former supervisor for education and a former sole administrator for Alimosho local government area. Na grassroots politician im be, and a loyal member of the APC, na the All Progressive Congress. Na Oga Gani Quadri Olatunji, we dey talk to am over the phone this morning. Oga Quadri, good morning. Good morning, oh. Good morning, everybody. Good morning, sir. Okay, so I dey here with my better co-host, Oyin Sunday, and na we sef go carry this interview with you this morning. We glad say you decide to join us this morning. Make we discuss this thing. Oga Quadri, before we go begin ask you, of course, about this importance of grassroots politics, no vex o. Wetin do APC election wey suppose happen on Saturday? I hear say e red everywhere. I mean, this na just ordinary local, I no even call am say ordinary because that local government matter, Ooni of Ife don talk am. Na the most important part of government, whether we like am or not, because the good and bad, na dem go relate to local government chairman dem first. So wetin happen? Wetin scatter una election on Saturday? Well, I thank you, my people. May I begin by saying nothing happened to the local government election that is not unusual. Okay. You see, for local government, being the say na im be the most close to the people wey dey bottom, bottom, as you rightly said earlier. The struggle for the life of the local government is for everybody. And make you remember say na APC be baba for Lagos State. As im be baba for Lagos State, the pressure on APC primary, as you talk say im go, it is unexpected for it not to be like that. Na the thing wey everybody wey dey APC dey expect say the primary election o, because everybody wey participate for that election know say once I get this ticket, I don become the chairman of the local government. Once I get this ticket, I don become the councillor for my ward. Because other parties no dey Lagos, na only APC wey dey Lagos as we speak now. Now, for primary election, when you even look the general election now, as the thing dey go, because the politics of the grassroots, it is very, very, very important. Oga Quadri, no vex, make I take you back to wetin you talk earlier on. That statement get as e be. When you say no other party dey Lagos, you say once anybody don get the ticket for this local government election, the person don automatically become local government chairman because nobody to oppose am. Wetin do PDP? Yes, my brother, you go ask them now, my sister, you go ask them wetin do them now. You and I know say PDP no dey, dem no dey Lagos. Dem dey other states, but dem no dey Lagos. The structure wey Lagos get politically, no other party get am. Okay, na the truth be that o. Make we even try address this your notion wey you talk say because na local government election, say wetin happen on Saturday dey expected. Wetin that one mean? Say na part of election, make say violence na part of the compulsory ingredient wey go dey? Make I correct that one. Violence is not encouraged in any slightest means. Violence is against ethics of democracy. Okay. It's against the norms that govern or protect democracy. Yeah, violence can come. It's natural for human beings to feel aggrieved in one form or the other. But the best way for all of us wey be grassroots na to dey appeal to our people, say, make una no fight, make una vote. Anybody wey win, make we all support am. All of us dey for the same party. You know, I know say the thing difficult. May I tell you why? The incumbent wan go back. Yes. The opposition, the other people, wey feel say, "Ah, ah, my brother, you don do enough now. Abeg, may I take over?" And coupled with the socio political, economical, cultural problem wey Nigeria dey face now. So the thing come, you know, as the thing join, all join now, come make the election tough. But it cannot be like that always. If you notice before now, in Lagos primary, na delegated election we dey get. Delegated in the sense that the leadership decide who to become who in ward or in local government. But this time around, because of the APC rules, that anybody wey wan contest for anything under APC o, the person must go test im popularity among im people first before im get ticket. Once im get the ticket, make im come represent APC at the larger scale. But like I told you, it's an experience wey no dey happen for Lagos in local government. Okay. Okay. We always get the leadership. Each local government has their leadership. The leadership will sit and decide who they want to be. You understand? Either the councillor, because even in ward, like, let me use Alimosho for a case study. In Alimosho, where I dey, we get leader for local, for ward. Na dem dey decide who go be the ward councillor. Yeah. Okay. We get leader for the LGA. Na dem go decide who go be the chairman for that local government. Na the system wey we dey operate before be that. Okay. You understand? In almost two or three elections before now, in local government. But this time around, because of APC, say, okay, if you wan contest, if you wan take our ticket as APC, go fight for am in the midst of your people. Once you get the ticket, come back. We will give you now the ticket that, okay, you are representing APC. Na the problem be that. Okay, But it's not a problem. It's supposed to be democracy. Yeah, But because, like I told you, it's an experience wey we never dey used to before. It's a new experience, okay. It's a new experience. Yeah, yeah. At the local government level, please. Okay. Na new experience that one be. E come make am tough. Where the, no, I no go gree o, we no go gree, no go gree. And wetin make am tough again be say, we know ourselves. The incumbent, he know the person wey dey oppose am. The person wey dey oppose am know the incumbent. He know am reach him house, reach him papa house, reach him mama house. Because we dey stay for the same community. Yes. You understand? Yes. So that make it like, I know your mate now. I know you when you are in secondary school. I don't know whether you understand that kind of rivalry now. All those kind personal conversations come dey join inside. Now, so it always come to personal confrontation and all the rest. Yeah. It is always personal for local government. Unlike other election wey dey. Okay, okay. Oga Gani, e good say you don clear the conversation about this one, because as the matter take be, you talk say this na new system, and because say na new system, e go always cause some people go say no, yes, make we no gree, all those kind of conversations. But, and e also good say you clear am say violence no be the way, no matter how the thing take be, e no suppose be like that. So looking about this, na this grassroots na we dey discuss, na this political grassroots level for politics and how people dey see am as say it really no involve us. Now, these things, this example wey you give, say the new system wey APC decide to do na to get the candidates go test their popularity with the people before they fit get tickets. We believe say this na also way of getting the people involved. Now, as the matter take be now, people don lose confidence in even being involved in the first place, because they feel say e no dey change anything. They don already know who they go put. How you take see this situation now? Say, okay, oh, Nigerians no even believe in that system. Say you wan hear from us before you go select who you go put. Because given the track record, e no dey look like that. Wetin you feel about this one? Okay, make I correct that impression. Okay. See, for Nigeria at large, we wey dem don born in 70s, wey witness wetin happen in 93, you understand? Yes. Now, I believe be say if the military don allow Abiola to rule then, in our 40 situation, we go dey grow, we go dey grow, we go dey grow until we get it right. Okay. American democracy does not start on the platform of, "Yeah, we got it right." If you ask America or you read the history of America, you go know say the people wey dem lost for the struggle for American life, for America to attain the glory it attain now, my brother, no be small life o. Na the truth be that o. But we dey lucky say we dey this age wey dem dey call jet age. Yes. 24th century. So we don read different country story. So we don get wetin be their problem, wetin we fit bring come our country to add to our own, to make it look like our own for democracy. You know, democracy no get two words. Democracy be democracy. But we fit modernize am, or we fit modulate am to fit our own cultural tradition system. America no get people wey dem dey call put, wey dey put hijab for head. You understand? We get am for Nigeria. Okay, Oga Quadri, abeg make I ask, eh? So as the matter don happen now on Saturday, una fit mark register say truly election happen, abi another one go happen? Because me, I hear say for some wards, nothing even happen as dem take scatter everything. So, shey make your people dey expect another election, abi una go draw winner from the one wey be say una don already do? Make I answer that question by saying, for where me vote, my ward, election took place. Okay. For my own ward, though, no katakata. We voted and the vote was counted at the end of the day. For my ward, though, my ward, because I no suppose pass my ward. Yeah. That is where I'm supposed to vote and stay to monitor my vote. So for the other ones nko, for the other ones nko, wey be say things scatter for there, make dem expect another election, abi dem go go based on the anyone, the results, the equals to wey dem get at the end of the scatter scatter? I dey sure say the leadership of the party will talk between now and Friday for the next step wey the party go take on that aspect. All right. You understand? The leadership will must say something. I'm very sure about it. Okay, thank you very much, Honorable Quadri, for your contribution. Honorable Gani Olatunji Quadri, na former supervisor for education and former sole administrator of Alimosho local government area. He also be member of the APC.